Ser frer, ser, Hajji, 11em leta despri pou al fer kan ou pe fer tawaf. Tawaf, nou fer letour Kaaba, ena set letour pou nou fer letour Kaaba. E seki sunnat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou depi Rukn Yamani, trwaziem kwin, ziska katriem kwin, nou lir "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar". Kifer nou bizin fer letour Kaaba? Nek fer letour koumsa mem? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kullun fi falakin yasbahun." Dan Soura Yasin, ayat 40, pe fer kone ki tou kreatir, tou, vedir tou kreatir dan enn orbit, zot pe fer letour. Savedir, parey kouma ou, lor later, ou pe fer letour tawaf, koumsamem lor lesiel, bann zetwal, bann lalinn, bann galaksi, zot tou pe tourn dan enn orbit. E zot pe tourne avek enn lobeisans Allah. Zame zordi nou dir soley pou dir, "Non, mo pou lev dan lwes, apre mo pou al kous dan les." Pena sa. Lalinn pa dir, "Non, zordi mo pou dan tel plas, mo pou dan tel plas." Lot pou dir, "Be, nou pou zwenn ansam." Non, sakenn ena enn orbit e zot dan enn presizion extraordiner. E koumsamem, o Allah, parey kouma dan lesiel, to ena to bann kreatir ki pe fer letour, koumsamem ena bann anz dan Baytul Ma'mour, zot pe fer letour sa Baytul Ma'mour, e zot pe viv dan lobeisans Allah, koumsamem, o Allah, depi zordi, sa tawaf la, mo pe montre, mo pe dir ki, inshallah, mo pou res parey kouma sa bann kreatir la, viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. 12em leta despri, se Maqam Ibrahim. Nou tou nou trouv Maqam Ibrahim dan kot Kaaba. Alor, sa fer nou rapel enn tigit relasion ki ena ant Ibrahim avek Ismail alayhis salam. Enn papa avek so garson. Kouma enn garson li finn ed so papa e kouma papa la finn vinn sers ed avek so garson, ki relasion ki ena. E sa plas la, sa Maqam Ibrahim la, se enn plas kot la ena pa Ibrahim alayhis salam. E Maqam Ibrahim, li ti pre avek Kaaba. E ler bann mizilman ti pe fer tawaf, ti fer de raka deryer Maqam Ibrahim, ti pe gagn difikilte pou fer tawaf. E la, dan lepok Omar bin Khattab, li finn avanse, finn amenn li alaryer pou dimoun kapav fer tawaf e fer namaz apre. Alor, tousala, seki montre nou ki Maqam Ibrahim, se listwar de konstriksion Kaaba. Eski Ibrahim alayhis salam, kan li ti pe aranz Kaaba avek Ismail, ti ena boukou dimoun dan kot Kaaba? Pa ti ena. Savedir selman lord Allah subhanahu wa ta'ala finn exekite, e get zordi apre komie letan, get sa plas la kouma finn vini. Alor nou osi parey, kan nou tann lord Allah, kan nou gagn lord Allah, nou exekit lord Allah. Me nou pa atann ki pou arive, nou pa atann ki demin nou pou trouv so solision. Nou kone dan laverite, nou kone nou pe fer bon travay, rezilta trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. 13em leta despri, kan nou fini fer de rakat dan Maqam Ibrahim, nou al bwar dilo Zamzam. E dilo Zamzam, so zistwar extra zoli. Dilo Zamzam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Dilo Zamzam pou selwi ki bwar li. Savedir ki ninport ki dimoun, avan li bwar dilo Zamzam, li fer lintansion ki li malad, malad leker, li ena malad ledo, li ena ninport ki malad ki ena, li fer lintansion ki, "O Allah, geri sa malad ki mo ena la," li lir dwa ki rekomande pou lir avan bwar dilo Zamzam, par lord Allah, li pou gagn so gerizon. Pa mwa ki pe dir sa, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Ena boukou bann dimoun, avek lexperyans, zot dokter finn fini kondann zot, me zot ale, zot al servi dilo Zamzam kouma enn tretman, zot bwar li souvan, ziska ki, kan zot gagn gerizon, zot al get zot dokter, pa pe krwar ki zot finn gagn sa kalite gerizon la. An pasan, dilo Zamzam, nou gagn drwa bwar li deboute e asize. E kan nou bwar dilo Zamzam, li rekomande pou nou demann dwa boukou avan e nou bwar li ziska nou lagorz. Sel kiksoz ki kan nou bwar, pena bann kiksoz negatif, okontrer, ena dibien ladan. Alor, mo rekomann tou bann frer, ser ki pe al laba, pran maximum, servi dilo Zamzam. 14em leta despri, se kan nou pe mont lor kolinn Safa. Nou ena Safa e Marwa. Safa, se enn plas kot la, bann ki dimoun ki fer Oumra ou Hajj, zot bizin mont lor sa plas la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ler Allah ti donn li lord pou pou fer dawa ouvertman. Li ti mont la, li ti dir bann dimoun vini. Kan bann Arab finn vini, so tiatia Abu Lahab finn pran enn pwagne later, finn avoy lor so figir, pou montre ki akoz samem to finn rasanble nou isi, pou to dir nou dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran pasians de sa mo, de sa plas la mem, e li koumans fer dawa. Nou osi parey, kan nou mont lor Safa, mazinn enn tigit ki kalite difikilte Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gagne kan li finn fer Safa, kan li ti mont lor Safa.